Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin membawa kisah dua orang nelayan yang bernama Ali dan Jo. Ali dan Jo ini sangat baik, sahabat karib yang sangat baik. Apabila Ali susah, Jo akan tolong. Apabila Jo susah, Ali akan tolong. Mereka saling lengkap melengkapi di antara satu sama lain. Kemudian pada suatu hari, Ali dan Jo, pada hari itu cuaca kurang bagus, jadi Ali dan Jo tidak pergi menangkap ikan. Jadi mereka berdua berjalan di tepi pantai. Semasa mereka sedang berjalan, tiba-tiba ada sesuatu perkara yang menyebabkan mereka bertengkar. Dan akhirnya Jo menumbuk muka Ali. Kemudian Jo dan Ali berpisah. Dan Ali menulis di pasir, Ali mengatakan, hari ini sahabat baik aku telah memukul muka aku. Kemudian Ali merasa sangat sedih. Ali pun pergi berenang di laut untuk nak menenangkan hati dia, untuk nak menyejukkan hati dia. Semasa dia tengah berenang itu, tiba-tiba kaki dia jam, betih dia jam, kram, dan tidak boleh berenang lagi. Makin lama dia makin tenggelam, makin lama dia makin tenggelam. Dan dia meminta tolong, tiada siapa yang menolong. Tiba-tiba pada waktu itu, dia sudah tidak boleh lagi bernafas. Dia dah tak boleh buat apa dah. Tiba-tiba pada waktu itu Jo masih ada di situ. Jo ternampak kawan dia Ali yang dalam keadaan hampir-hampir lemas, sudah tidak bergerak lagi. Dan Jo cepat-cepat pergi berenang dan menyelamatkan Ali. Dan akhirnya Ali terselamat daripada mati lemas. Sebab pada saat-saat akhir Jo dapat selamatkan Ali dan bawa ke tepi pantai dan buat pernafasan mulut ke mulut. Kemudian Ali diselamatkan. Ali selamat. Selepas itu Ali mengucapkan terima kasih kepada Jo. Dan Ali mengambil batu kecil, dia menulis di batu besar, hari ini sahabatku menyelamatkan hidup aku. Itulah yang dia tulis. Daripada cerita tersebut, pengajaran yang kita dapat ialah apa yang berlaku kepada Ali. Apabila Jo melakukan benda yang negatif kepada Ali, Ali menulis di atas pasir, supaya pasir itu akan disapu oleh ombak-ombak yang datang. Dan setiap kali Jo melakukan perkara yang positif kepada Ali, Ali menulis di atas batu. Sebab tulisan itu akan terus kekal selama-lamanya. Walaupun hujan, panas, ombak, tulisan itu tetap ada. Itulah yang kita perlu lakukan dalam hidup kita. Benda yang positif kita kena tulis di atas batu. Kadang-kadang kita ada kawan baik kita. Saya pun pernah berlaku benda yang sama. Kawan baik saya sudah lama kenal. Saya rasa saya dah kenal dia mungkin dalam 15 tahun. Lepas pada tahun ke-15, masa tu dia dah naik pangkat tinggi, saya pun dah teres sikit buat programming. Dan dia minta saya buat programming untuk bantu dia. Saya bantu dia. Apabila siap buat programming itu, tiba-tiba bahagian bayaran tak dapat penuh. Tapi saya fikir, saya menulislah
benda yang negatif itu di atas pasir. Saya biarkan benda itu hilang di bawah ombak. Tapi benda yang positif yang telah dilakukan kepada saya selama 15 tahun, saya tulis di atas batu. Saya ingat apa yang positif saja. Yang negatif biarkan ia berlalu. Kita jangan terbalik. Benda yang negatif tulis atas pasir, benda yang negatif tulis atas batu, benda yang positif tulis atas pasir. Itulah kebanyakan orang buat. Jadi dia terkenang-kenang yang negatif, sedangkan banyak lagi yang positif dia lupakan sebab dia tulis atas pasir. Itu kesilapan kita. Sebab itulah banyak yang berlaku kawan baik bergaduh walaupun benda yang kecil saja. Begitu juga pasangan suami isteri bercerai disebabkan oleh benda yang kecil saja. Sedangkan banyak lagi kelebihan-kelebihan yang kita tidak tulis di atas batu. Kelebihan dia kita tulis atas pasir, kekurangan dia kita tulis di atas batu. Dan kita selalu ingat pada kekurangan dia menyebabkan pasangan bercerai, kawan baik berpisah. Macam saya, kawan baik saya tadi, saya cuba tenteramkan dia dan dalam jangka masa lebih kurang 3 tahun kemudian saya nampak dia miss call saya. Saya pun call dia, jumpa dengan dia, dan kita masih jadi kawan baik seperti dahulu walaupun ada berlaku sedikit masalah di tengah, dan dia bantu saya bantu dia sampailah sekarang. Jadi kita kena buat benda tu. Kita kena ingat setiap kesusahan kita kena tulis di atas pasir. Tapi setiap kebahagiaan yang kita dapat, kesenangan yang kita dapat, kebahagiaan yang kita dapat, kita kena tulis di atas batu. Kita kena fokus pada yang positif. Yang negatif biarkan ia berlalu. Sebab ada satu pepatah mengatakan kehidupan kita ini sebenarnya seolah-olah segunung emas. Tiba-tiba dalam kehidupan ini berlaku seekor ayam pergi berak. Tahi ayam cuma sebesar sudu saja. Tapi dia lupa segunung emas di belakang dia. Tapi dia fokus pada tahi ayam di depan dia, menyebabkan dia rasa tidak seronok, tidak aman, tidak bahagia, dan hidup dalam keadaan sengsara. Jadi dalam hidup ini ada dua sisi. Satu sisi positif dan satu lagi sisi negatif. Lupakan yang negatif, fokuskan yang positif, kenangkan yang positif. Apa yang negatif berlaku pada kita minta lupakan. Itulah yang kita patut buat supaya hidup kita lebih bahagia, tenteram dan aman. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.